أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله تعالى bahasan sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi, apabila sudah kita kejap ada Tuhan dan sedianya ta'ala dan kekalnya ta'ala, maka wajib juga di atas kita i'tiqad, yakni pergi pada hati akan kata Tuhan kita, dan sifat-sifatnya itu bukannya Tuhan dan sifat itu arak. Astaghfirullahaladzim. Bukannya sifat itu arak, yakni benda yang bangsa ada. Nya benda ada dengan jalan lekat dan bergilira pada jirim. Itu makna arak. Arak tu kena kepada benda yang lekat dan berjira pada jirim. Seperti cat pada baju masalan. Dan bukannya ta'ala itu jirim, yakni benda yang terus, yang bangsa mesti nak ke tempat kosong, tempat kosong. Maka apabila ini maka pasal ini dikatakan Tuhan itu, maka sebab ning lah dikatakan Tuhan itu bersalahan dengan yang baru ada, dengan baru-baru ada, kerana kesemua yang baru-baru ada itu arak jirim belako, dan Tuhan kita bukan begitu, yakni bukan arak jirim. Sekali-kali selamanya Tuhan dengan tidak berhajat kepada Allah Ta'ala tu dengan tidak berhajat kepada dan dua dengan apa-apa. Hanya ulama astaghfirullahaladzim. Ulang semula. Tuhan bukan begitu, yakni dengan makna dengan bahawa tidak berhajat kepada dan adu dengan apa-apa. Hanya ulama adu itu ialah supaya tertarik pengertian kata bukan ianya ta'ala tu arak dan jirim, yakni ulama duk peragu dengan makhluk itu supaya nak tertarik, nak fahaman kata Allah Ta'ala tu bukan arak dan jirim jua. Kemudian apabila kita tahu kata Tuhan itu bukan arak jirim, maka tetaplah bukannya Tuhan itu lelaki dan perempuan, dan kecilnya dan besarnya, maka Tuhan bukan yang tersebut dengan makna banyak juzuk. Besar dan kecil tu, besar tu dengan makna banyak juzuk, dan bukannya Ta'ala itu berjihad, yakni pada pihak-pihak mana sesuatu, dan bertempat pada mana-mana jihad dak juga. Berjihad kok tu kok ni pun dak, tepat di situ sini pun dak, dan bagian-bagianlah dan sebagainya. Pendeknya maksud daripada mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis itu ialah yang seperti hamba sebut itu jua, yakni telah musannif hurai, dan lawannya menyamui, yakni lawan bagi sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis ialah menyamui. Maka yang dipegangnya ialah Tuhan kita bersalahan dan tak menyamui. Hak tu hak dipegang, diiktikadkan dengan apa-apa, yakni tak menyamui tak menyamui itu dengan apa-apa pun. Kerana apa dikatakan tak menyamui dengan apa-apa? Kerana firman Allah Subhanahu wa taala, laisa kamitslihi syai', yakni tidak ada sepertinya, tak seperti zatnya Allah Ta'ala itu suatu. Beginilah ditafsirkan ayat ini di dalam Tawdihul Aqaid, yakni ditafsirkan dalam kitab Tauhidul Aqaid. Percaman kata bersalahan dan
tak menyamai itu ialah kita fikir kalau menyamai dengan makhluk, tentu dia makhluk juga. Lagi pula kalau jirim tentu ke tepat, yakni berhajat kepada tepat, maka tentu tempat kena qadim gatik, yakni tempat yang bertempat oleh Allah Ta'ala tu kena qadim gatik, maka berbilang-bilang qadim. Maka bohong lagi pula kalau ianya Ta'ala itu jirim, tentu tak lepas daripada besar atau kecil, dan kedua-dua itu batal, yakni plesu. Dan jika arak yakni jika Tuhan itu arak, maka tentu adanya Tuhan itu pada jirim, maka sangat nyata bohongnya. Wallahu a'lam. Bahasan sifat qiyamuhu ta'ala bahasan sifat qiyamuhu ta'ala binafsihi, maka apabila kita kejap adanya Ta'ala, maka ada dia itu bukan dengan jalan tupan, ada pada benda yang lain seperti ada arak pada jirim dan ada sifat pada zat, dan bukan juga adanya Ta'ala itu dengan sebab ada yang mengadakan dia, maka dinamakan qiyamuhu. Maksud yang tersebut saat ini dinamakan dia kan maksud yang tersebut oleh musannif qiyamuhu ta'ala binafsihi, yakni adanya Ta'ala dengan cara-cara diri, bukanlah adanya Ta'ala itu dengan sebab tupan zat yang lain dan dengan sebab ada yang mengadakan dia kan Tuhan. Bagi inilah maksud daripada perkataan ulama dahulu daripada musannif, berdirinya Ta'ala dengan sendirinya Ta'ala. Mana maksud perkataan berdirinya Ta'ala dengan sendirinya Ta'ala? Dan benda yang bangsa ada dengan jalan tupan zat itu dinamakan dia benda itu benda yang berhajat kepada zat, dan yang ada dengan sebab ada yang mengadakan dia kanjang itu dinamakan dia kanjang yang berhajat kepada fa'il, yakni yang membuat. Pendeknya wajiblah di atas kita i'tikad kata ada Tuhannya Ta'ala dengan cara-cara dirinya, bukan berhajat kepada zat atau kepada fa'il. Percaman kita kata begitu, yakni kata Allah Ta'ala tu bersifat dengan mukhalafatuhu Ta'ala lil hawa, kata bersifat Allah Ta'ala tu dengan qiyamuhu ta'ala binafsih tu, percaman begitu dengan sebab kita fikir kalau adanya Ta'ala dengan jalan tupan zat yang lain, maka dinamakan dia kan Allah Ta'ala dengan jalan tupan zat yang lain itu sifat. Kalau begitu tetaplah tidak ada kudrat iradat hingga akhir sifat ma'ani padanya pada Allah Ta'ala, kerana yang bangsa ada kudrat iradat ilah tu padanya itu ialah mau benda itu zat yang membawa dirinya sendiri. Adapun sifat maka tentulah tak boleh ada padanya sifat yang bangsa ada lagi, yakni tidak harus pada sifat yang pesing ada sifat yang pesing ada di sisinya, di sisi sifat yang pesing ada tu, tetapi harus ada pada sifat yang pesing sabit seperti sifat qidam, yakni kudrat Allah Ta'ala itu qadim harus di bagian kemudian bila tak boleh ada sifat ma'ani padanya Ta'ala, maka tetap tak sabit maknawiyah gatik, maka nyatalah bohong kerana membawa kepada tak boleh ada suatu perkara pun bila ternafi kudrat iradat ilah. Kemudian jika Tuhan itu adanya Tuhan itu dengan sebab ada yang mengadakan dia kanjangkan Tuhan, maka tentu maka telah terdahulu jalan bohongnya baru pada dalil qidam. Tentu tu pada dalil qidam dahulu itu. Kalau begitu
kejaplah adanya Ta'ala dengan cara-cara dirinya dan tak berhajat kepada zat atau kepada yang mengadakan dia. Wallahu a'lam. Allahumma salli afdhala salati ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa Allahumma salli ala afdhala salati ala as'adi makhluqatika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama zakaraka zakiruna wa ghafala an zikrihil ghafilun. Wallahu a'lam.